Ballerina bersama anaknya sedang jalan-jalan. Tralalero menabrak ballerina, membuat kepalanya sampai pecah. Tralalero kabur. Dokter datang membantu menaikkan ballerina ke ambulans. Anaknya sangat bersedih. Dokter mencari cara menyembuhkannya. Dokter membuatkan kepala baru untuk ballerina. Setelah jadi dokter, langsung memasang kepalanya, lalu mengisikan kembali cappuccino. Setelah sembuh, ballerina pergi ke kantor polisi untuk melaporkan kejahatan Tralalero. Polisi menemukan Tralalero Tralala, namun dia kabur. Polisi mengejarnya dan berhasil menangkap Tralalero Tralala. Klik like and subscribe untuk ballerina.